Teˇ hk'aˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e hkehˉ chaw hpawnˬ daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ leh awˬ hk'e le, อ่างเก็บ ศูนย์การเรียนรู้ห้วยฮ่องไคร้ le, oˇ kaˬ lo hk'e tuˬ yoˬ. Shawˉ naˍ le, teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ htaꞈ ca g'awˬ laˇ chehˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ gaˬ la mehˍ le, ห้วยฮ่องไคร้ kaꞈ la. Hkehˉ chaw teˇ suhˍ la leh le, a nyi chaw kanˉ hiˇ la ve le, chaw paˆ chi haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve le. 100 กว่าคนนี่ดูเยอะ เชิญเลยครับ Gaˬ la le. Hk'a liˇ paˍ htaˇ lonˉ a laˬ mehˍ le. Yawˇ ngaˬ hui teˇ hti te yaꞈ nyi. Gaˬ la. Chaw kaꞈ chi awˬ hk'e ศูนย์พัฒนา le, โครงการหลวงห้วยฮ่องไคร้ k'oˆ mehˍ le, teˇ hk'aˇ kanˉ hiˇ kuiˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kanˉ hiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ nyi ma hpfuhˇ k'o chi hk'e le ca hiˇ la hpehꞈ mehˍ le nyi sheˍ le. Especially soil, water, and forest. Teˇ pawˆ hk'e, k'awꞈ tehˉ nehˆ hu ve hkawˇ ve ca nyi la ve le, yaꞈ la le. K'awꞈ tehˉ nehˆ nyi sheˍ le. Bullfrog. Paˍ tehˉ nehˆ hu a ve le. Bull, paˍ tehˉ nehˆ, bull, k'oˆ ce ve bull, bullfrog. นี่สาว สาว น้องอะไรนะ น้องมิ่ง มิก มิก อ๋อ มิกนี่เขาจะทำติ๊กต็อกนะ ติ๊กต็อกของศูนย์ห้วยฮ่องไคร้เนาะ ทำเป็นเสียงของน้องมิก Oˇ, paˍ deuˬ leuˉ, paˍ deuˬ leuˉ paˍ tehˉ nehˆ hpehꞈ la teˇ moˍ la le. Chi teˇ ceuˬ la mehˍ le. Paˍ tehˉ nehˆ shehˆ. A lo, uiˍ jaˇ leh kawˆ jaˇ leh. Kaˇ laˇ teˇ, paˍ tehˉ nehˆ nyi la, paˍ tehˉ nehˆ. The next station, we go to fishery farming, fishery unit. นี่ก็เป็นแปลงสาธิตการผลิตผักเชียงดานะครับ ผักเชียงดามีประโยชน์อะไรก็คือ สามารถลดน้ำตาลนะครับ ลดน้ำตาลได้ นี่ก็เป็นแปลงสาธิตนะครับ Chi hk'e ผักเชียงดา k'oˆ ve mehˍ le. ผักเชียงดา chi a ma bon cawˬ le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, nyi sheˍ mehˍ le. Awˬ bon chi awˬ hk'e naˍ tanˉ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw aˉ lehꞈ cawˬ maˇ k'o leh aˉ lehꞈ mehˍ naˉ, naˍ tanˉ oˇ hk'e cawˬ maˇ law k'o, oˇ ve dawˆ pehˍ g'a ve yoˬ le. Hu caˇ kaꞈ hpehꞈ ve, oˇ ve hehˆ a leh naˍ hpiꞈ tuˬ caˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ สมุนไพร k'awꞈ hiˉ la ceˇ mehˍ le. สมุนไพร chi k'o chu piˇ te ve law le. Chu piˇ yawˬ bon lonˉ, aˉ hpiꞈ tcuh baw aˉ hpiꞈ le. Oˇ, iˉ suhˍ g'aꞈ nyiˇ suhˍ shaˉ tehꞈ la ve le chaw. Nyi sheˍ. Bon mvuhˇ suhˍ g'aꞈ nyiˇ suhˍ shaˉ tehꞈ la. Chi paˆ awˬ hk'e สมุนไพร le, พืชผักสมุนไพร tehꞈ k'oˆ ve k'awꞈ nyi la ve mehˍ le. Le, yaꞈ k'aw jaˇ yaꞈ k'aw ji chi ve พืชผักสมุนไพร tehꞈ k'oˆ ve le. Le, paw hk'e, chi hpawˇ ca k'awꞈ nyi la ve le. Chi hk'e suhˆ hpaꞈ suhˆ cehˬ hk'e htaꞈ caˉ daꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hiˉ la ceˇ mehˍ le. So this is the pattern, different pattern. So the different pattern in the area you can get. Maybe you can grow the tree in a row, six to eight. Chi paˆ k'o, suhˆ cehˬ leh suhˆ hpaꞈ suhˆ geu awˬ lawn le maˍ ve law mehˍ le paˆ nyi. That you want to sell, you want to buy, that you want to eat. Ngaˬ hui teˇ moˍ nyiˇ ha hpaˆ laˬ k'oˆ ve awˬ hk'e, teˇ ha g'aˇ hk'e ceh laˬ ve.